Yoo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu aleykum, m baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ YouTubeŋkoolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. M be ali bee kontoŋ na sibiti luŋ baa la, karoo tili 24, August, ɲiŋ tili buloo la, saayiŋ teleŋ 2 be naa sii la, sa farata 2. Yoo, 5 minutes to 2. Sa, or rather 4 minutes to 2. Yoo, ŋa ali kontoŋ baake, wo diŋo bee kontoŋ meŋ keta YouTubeŋkoolu ti, aniŋ meŋ Gambia fo diaspora. Ŋa bee kontoŋ, once again, naata kotenke. M be Gambiyanoolu kontoŋ, m be duwaa Baa Useni, Alamaa kayiroo daa la, Alamaa soo neemoo la, Alamaa tankoo daa la, Alamaa sutoo daa la, ila huruma kaŋ. Alamaa soo la simaa baa niŋ jalakendeyaa baa, niŋ m baadiŋ misilimoolu bee niŋ siitaanoolu bee, Alamaa ali bee moo kende maa be 2026 la simaa ɲaa la, Allahumma amin. Ok, n salita kuma doo le kaŋ meŋ keta, i ko NPP-nkoolu ye forumoo yele. Forumoo ye a loŋ ko i be a ke kaŋ baa nendiri forumoolu ti, i be Talib la nataaloo ye wo le ke a la jee. So, i be Talib baa neŋ na, i be UDP neŋ na, i be Baa Useni fanaŋ neŋ na. So, niŋ meŋ ye a je, i be a muta ko UDP-nkoolu le mu, tuma meŋ ke UDP-nkoolu, NPP-nkoolu le mu. M be n faŋ yaamari la, m be Gambiyanoolu, m be m baadiŋ UDP-nkoolu yaamari la, m be m baadiŋ Gambiyanoolu bee yaamari la, musu kafuriŋ kee, dindiŋ keebaa. Ali ŋa kana taa jusoo la, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la. Moo wo moo ye i lamoyi doroŋ, i ye ali faŋ bo a la ko NPP-nkoolu le mu, a maŋ ke UDP-nkoolu ti. NPP-nkoolu le be maaɲaa siifaa la. Puru ka n dammaalu fayi ɲoo kaŋ, because saayiŋ, feŋ te i bulu, kuu te i bulu, feŋ te kuwo daa niŋ a maŋ ke foɲoo dammaa ti. Because m be tila kaŋ, hani m be kendoolu bee je kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be bo kaŋ NPP, i be naa kaŋ United Democratic Party kono. Ok, i be bo la NPP, i be naa kaŋ GDC kono. Meŋ ka ke tooɲaa partiyolu ti, ke ali ɲaasilaŋ partiyolu ti, ke tooɲaa partiyolu ti, aniŋ tooɲaa niŋ tiliŋo. Partiyo meŋ be a kono meŋ ye a loŋ ko meŋ keta UDP aniŋ GDC. Wo kamfaalu be a tinna, wo kamfaalu be feŋ nooma, parce que i la partiyo a be talaa kaŋ ne. Meŋ feŋ buka taa Barrow kaŋ niŋ a maŋ ke talaa dammaa ti. Parce que parti buka bo parti kono meŋ keta NPP. Fo Barrow 419 doroŋ. M be m baadiŋo daani na, Ala ye a niŋ kiilaa ye. M be n faŋo yaamari la, m be ali yaamari la. Ali ŋa ɲaa kaasi ɲiŋ nilimoolu la. And fanaŋ, m be m baadiŋ UDP-nkoolu yaamari la. Niŋ meŋ ye ɲiŋ audio moyi, please, i ye taa niŋ hakkiloo la, kana taa niŋ jusoo la, ali a maa niŋ hakkiloo la. Ko, UDP-nkoolu maŋ forumoo ɲiŋ loo. Forumoo ɲiŋ loo la meŋ ti, admiral be musoolu ti. Meŋ keta M Ceesay ti, aniŋ MK, aniŋ Mariam and Mar. Mariam and Mar. Ɲiŋ musu saboo, wo le be admiral la ɲiŋ forumoo kono. Melu ka bula NPP forumoo kono, melu ka bula forumoo kono, meŋ ye a loŋ ko melu be bula kaŋ moolu, i be moolu neŋ na, i be Useni, i be Darboe neŋ na, i be UDP-nkoolu neŋ na, i be Talib Sudan neŋ na. Ali ŋa a loŋ ko, ali ali ɲaa kaasi la. Parce que a banta i bulu le. Kuma te fo, feŋ te kuwo daa niŋ a maŋ ke foɲoo ti. Saayiŋ i be daameŋ, i desperate le. I be kamfaariŋ ne. Kamfaalaa duŋ, ŋa kana taa niŋ jusoo la, antu ŋa ɲini la. So, m be moo bee daani na, m be n faŋ yaamari la. M be moo bee daani na, m be n faŋ yaamari ko, niŋ meŋ ye forumoo lamoyi, wo niŋ meŋ ye audio lamoyi, i ye a sawundi Dawda, i ye i ɲaa kaasi la, i kana bula Talib la, i kana bula moo la, i kana fo Talib forumoo le ɲiŋ ti, i fele bula Talib fele be UDP-nkoolu be bula ɲoo la, be kuma kasimaa fo la n dammaalu ye. Wo tuma a be n kawo ti, i be n dammaalu le fayi kaŋ ɲoo kaŋ. NPP, UDP-nkoolu, n na diyaamu bi taa itolu kaŋ baake, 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 ŋa ɲoo yaamari, ŋa n faŋ yaamari. M be ali yaamari la, m be n faŋ yaamari. Ali ŋa hakkiloo tu. Ali ɲanta hakkiloo tu la baake, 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 baake. Ɲanta hakkiloo tu la baake, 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 m baadiŋ UDP-nkoolu, biriŋ Gambia fo diaspora. Ali kana moolu la kumoolu lamoyi. Ntolu be meŋ kaŋ, ali ŋa bula wo nooma, ntolu be meŋ kaŋ, ali ŋa wo ke. M be meŋ na ntolu la issue ti, wo le mu ka moolu bondi naŋ NPP kono, partiyo kono ɲaameŋ, pour que i samba naŋ United Democratic Party. Wo le ɲanta ke la ntolu la main problème ti. Duŋ wo le ɲanta ke la n na dookuwo ti. Wo le ɲanta ke la n na haajoo ti. So, niŋ meŋ ye ɲiŋ audio moyi, wo dunta forumoo kono, one can say, i be a miira ko UDP-nkoolu la forumoo le mu, wo tuma a maŋ ke UDP-nkoolu la forumoo ti. Nataaloo meŋ be jee, i ye Talib Bensouda le, wo nataaloo ke jee. Fi Pa Jagne, wo Ɲafi Jagne, a ye ɲaki ɲaa wo ɲaa, a fayi ɲaa wo ɲaa, ɲaki meŋ UDP te noo. Nka Ɲaki Jagne, Ɲaki Jagne, a tara ɲaa wo ɲaa meŋ UDP te noo. So saayiŋ i be plan kaŋ, ka forumoo loo, ka a fo ko, you know, UDP forumoo le mu, ka bula Ba Hussein na, ka wuli Talib Bensouda la, pour ka n niŋ Talib Bensouda fayi ɲoo kaŋ, pour ka n naa jaasi, ndeysaan. Naafikoo te feŋ ti. Naafikoo ye a bula jahannama dimbaalu kono. Billahi wallahi tallahi. Mennu dammaalu ka moolu talandi, i ka moo niŋ a baadiŋo talandi, i ka moo niŋ a kafuɲoo talandi, i ka moo niŋ a siiniŋo talandi. Wallahi ɲaa ite joo jahannama dimbaalu kono. Naafikoo te feŋ ti. Naafikoo la jooroo be jahannama dimbaalu kono. Wo la ŋa hakkiloo tu naafikoo to. Wo naafikoo mu NPP nkoolu la naafikoo ti. Ɲiŋ naafikoo te keeriŋ. Misilimeŋ kaafiri baa, misilimeŋ naafiki baa. Ɲiŋ banku jiŋ jawoo, a te keeriŋ. N na wo doo jamfa, bari m be a tentu la, m be a jayi la. So m be moo bee daani la, UDP nkoolu. M be a, hani saayiŋ n na daanoo bi taa kaŋ saayiŋ. Hani saayiŋ n na yaamaroo bi taa kaŋ. Nte mu dindiŋo le. Bari m be moo bee daani la, musu kafaa, dindiŋ keebaa. Moo wo moo, nte mu dindiŋo le. Bari m be ali yaamari la ko, ali ali ɲaa kaasi ɲiŋ moolu la. Ali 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 kuŋo ɲaa loo Sinkumbaa kaŋ. Ali ye kumoo expliquer, ali ye a janjandi Pa Ahmad Bensouda faŋo ye. Ali ye a janjandi a la family ye, ali ye a janjandi UDP nkoolu bee kaŋ. Ko, NPP nkoolu le ye planoo siti. M Ceesay, MK, aniŋ Ɲimma and Mai. Ɲimma and Mai, niŋ a maŋ ke Ɲimma Mai doo ti, wo Ɲimma and Mai, wo mu Mandinkoo ti, Mandinka diŋo le, bari Suruwaa le, a baamaa mu Suruwaa ti, Gambe, banko, Gambe Sali Keɲe. Tabakoroo to, Ɲimma and Mai. Niŋ wo mu, niŋ a tara wo le mu, wo mu kewolu ti, Ɲimma and Mai. Sali Keɲe koo le ŋo ti. A baamaa mu Gambe, a faamaa mu Gambe, Sali Keɲe diŋo ti. Mandinka diŋo le mu, a baamaa mu Suruwaa ti. I be Tabakoroo to. Ɲimma and Mai. Haa, Ɲimma Mai, Ɲimma and Mai. Niŋ wo mu, wo to ate le mu. Niŋ musoo nte, wo to Ɲimma and Mai ate le mu. A baamaa mu Suruwaa le ti, a faamaa Mandinkoo le, bari Sali Keɲe, Sawo Kunda, Docteur Sawo doo la baadiŋolu le mu. Wolu le be admin yaa la formoo kono. M Ceesay, MK, aniŋ Ɲimma and Mai, Ɲimma and Mai, Ɲimma Mai. Haa. Niŋ wo nte, wo to Ɲimma and Mai doo le mu. Bari niŋ wo mu, niŋ a tara kewo mu, wo to ate Ɲimma Mai le mu. Because niŋ i be formoo kono le, i la coalition formoo meŋ keta NPP, UDP, you know, GDC party, coalition party. So m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be fo, nte mu dindiŋ ne ti, bari m be ali bee yaamari la, m be daanoo ke la, Ala aniŋ Kiilaa ye, ali ali ɲaa kaasi ɲiŋ moolu la. I be n dammaa le fayi kaŋ ɲoo kaŋ, bari ali te wo ke la. Ali te wo ke la. A maŋ possible ali ye wo ke. Hey, ali be ntolu ye ne. Ala niŋ seetaanoo nte, Ala niŋ fitinantiŋo nte, Ala niŋ kayiramoo dammaa le. Ntolu ye feŋ na bankoo la, ŋa n na bankoo le kanu. Ŋa n diŋolu le kanu, ŋa n mamaroolu le kanu, ŋa niŋ mumuroo pour la sooma. M be wala m be Gambia nooma. Bari n na Gambia be kasaaririŋ. Tooɲaa buka fo Gambia. Misilimoo bee be siiriŋ, be tooɲaa faasaa. NPP nkoolu be faniyaa faasaa kaŋ, be moolu naafuloo kasaara la. So m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be a fo la moo bee assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N ŋa kuma fo jee meŋ kasaata, m be moo bee daani la, Ala ye niŋ Kiilaa hakkee boyindi. N ŋa kuma fo jee fanaŋ meŋ beteyaata, wo le alhamdulillahi rabbil alamin, Ala tentu a kaŋ. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la moo bee assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bisimilla kontoŋ. Hani saayiŋ m bi naa a kaŋ kotenke. M baadiŋ UDP nkoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be ɲiŋ kumoo hani saayiŋ. NPP nkoolu la ɲiŋ forumoo, a maŋ ke UDP forumoo ti de. NPP nkoolu la baanindi forumoo le to laaloo. I ye taa Ahmad Bensouda, wolu ke la nataal, wolu nataaloo ke jee. Pour UDP nkoolu se a je ko, UDP nkoolu se a je ko, komeŋ UDP nkoolu le ɲiŋ ke. UDP nkoolu le fele la forumoo, fele be Talib Bensouda neŋ na. Pour da moolu si bula, no, UDP la, ye bula, ye ŋa kamfaa, ŋa kamfaa ɲoo kamma, ŋa bula ɲoo la, ŋa n na partiyo pour a si tee ɲaamiŋ. Duŋ Allahu taala, ali ɲaaburoo be tee la le, ali te wo je la. NPP nkoolu. Ali be faa la daki, ali te wo je la. Niŋ Allahu taala la ɲiŋ taa la. Inshallahu rabbi. Ali be faa la daki, ali ɲaa te wo je la. Haa. UDP la tewo, UDP la faroo, wallahi ali ye wo duwaa ɲaa wo ɲaa, bari ali te wo ke la. Niŋ ali ye ɲiŋ ke wo le kamma, ali be bula Ba Ousainou Mukuna Darboe la, ali be a neŋ na, ali be bula UDP nkoolu la, ali be a neŋ na, ali be bula Ahmad Bensouda la, ali be a neŋ na, i ye a loŋ hadamadiŋo niŋ i deeta, a ka ke moolu pour, i la kuwo ka kuru, a ka fiŋ i la kuwo la, i la kuwo ka fiŋ moolu ma le. Because i buka i kalaɲaa loŋ. Wo le be Talib Bensouda, moo buka a kalaɲaa, because a buka diyaamu. A be dendiŋ, a be ali dookuwo la. Haa. Talib Bensouda, i kuŋo faata le. I ɲaa loo Sinkumbaa kaŋ. I be dookuwo meŋ na, i ye wo ke. Haa. M be moo bee daani, ali ɲiŋ forumoo ɲiŋ, ali ye a fo Talib Bensouda, a niŋ a la dimbaayaa, aniŋ Talib Bensouda faŋo, aniŋ a baadiŋolu, aniŋ UDP nkoolu bee. Meŋ be keriŋ NPP nkoolu be meŋ pike kaŋ, i be tooɲandoo dammaa la. Nuŋ a maŋ daa. Ala ye wo haraamu le. A maŋ daa bii, a maŋ daa sooma. Nendoo, ka bula moo la ka a baa neŋ, ka bula moo la ka a koomoo neŋ, ka bula moo la ka moo neŋ, a haraamuta le. MPP-nkoolu be baara kaŋ wo le la. So m be a dii UDP-nkoolu bee daŋ na, ali ye ali kuŋo jimi, ali ye ali haajoo topatoo, m be meŋ ke la, ŋa focus n na politikoo 2026, siimaalu ɲaa la. Ŋa a fo tuŋ be bulu. M be moolu bondi la NPP ɲaameŋ, ka i samba United Democratic Party. Because i la party be tee kaŋ. Inshallahu Rabbi, niŋ Ala sonta. Niŋ ali be buruka la niŋ Ala sonta. Ko Firawuna mansakunda Ala ye a buruka ɲaameŋ. Inshallahu Rabbi. M bi naa diyaamu jumaa fanaŋ, meŋ ke Lamin Caam, n na dii wo doo be siyaa la. Lamin Caam, ite maŋ i jaabi ɲoo loŋ. A too ni Bakary Bunja Dabo. Wo seneyaa baata ite le. Wo buñaa baata ite le. Wo ye horomoo soto baake ite le. Wo ye meŋ soto Gambia bankoo, ite te wo soto noo la bankoo kaŋ. I bi taa le fo i faa, i te wo horomoo soto noo la. I te wo buñaa fanaŋ soto noo la. Bakary Bunja Dabo ye meŋ respond, wo le mu ECOWAS la kuwo ti. Bari ite ye a respond meŋ na, i ŋa ite be tooñanti le, because i maŋ a loŋ, i maŋ kalamuta. I maŋ diyaamoo fanaŋ lamoyi. I maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. I maŋ i fo kumoo loŋ, i maŋ i kalañaa loŋ, i maŋ i ke kuwo loŋ. Bakary Bunja Dabo diyaamuta ECOWAS la kuwo la. Because janniŋ ite be diyaamu, janniŋ ECOWAS be ɲoolu be kuwo sobo la, ŋa be ke la banku diŋolu le foloo. ECOWAS mu banku diŋ kafu jawu baa le ti Afrika kono. I ɲoŋ kafu kuruŋo, i ɲoŋ kafu jaahiloo, a te keeriŋ Afrika kono, tule Afrika bee duŋ ɲoo kono. ECOWAS le Gambia, Afrika bee duŋ ɲoo kono cew. So Bakary Bunja Dabo diyaamuta wo la, Bakary Bunja Dabo meŋ diyaamu kuu doo la. Ite Bakary Bunja Dabo, i ye a respond meŋ na, i tooñaa te a kuwo kono, i boyita a kaŋ ne, wuloo le mu ti, jaahiloo le mu ti, moo kuruŋo mu ti, Ala jawoo le mu ti, Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ti, you know, i be i la posoo fee. Lamin Caam. Hadamadiŋo ɲanta pour i ye tooñaa fo daa la. Bari i buka tooñaa fo daa, i be baluu kaŋ faniyaa dammaa, feŋ te i la interest. Because Bakary Dabo ye meŋ respond, a ite Bakary Bunja Dabo respond meŋ na, sawo niŋ bankoo le mu wo ti. Ite ka a respond meŋ na, wo ye ECOWAS respond. Ko, wo meŋ ɲiŋ na diyaamu le ɲiŋ na foloo, fo niŋ banku diŋo diyaamuta, no ɲiŋ tooñaa ti. Ɲiŋ tooñaa, Bakary Bunja Dabo, ɲiŋ tooñaa ti. Bari ite be baluu kaŋ faniyaa la, feŋ te i la interest, i la palaasoo. Bari ŋa taa, si m be duŋ ma, saa be duŋ ma. Alamaa Ala ye m bee muŋ ke, nte be duwaa la Gambia diŋolu ye ko, ali ŋa ɲaa loo sinkummaa kaŋ, m be meŋ ke la, ŋa meŋ ke. Mennu be on the ground, ali duŋ, ali finti, saatee niŋ saatee, koodaa niŋ koodaa, buŋ niŋ buŋ, ŋa duŋ moolu kaŋ, ŋa i sensitize. Mennu fanaŋ Europe jaŋ, maalaŋolu, mennu be diaspora, ŋa moolu kumandi duuma la, ŋa i advise, ŋa i yaamari, m be meŋ ke la, ŋa wo ke, i be taa, i bo party kono, i bo ɲiŋ masiibo party kono, i bo ɲiŋ kafiri party, Firawuna Haamaana Haamaana party kono, i naata United Democratic Party, i taa tooñaa niŋ kiliŋo kaŋ. Lamin Caam, ite maŋ a loŋ i ka meŋ fo. Ite maŋ i fo kumoo faŋo loŋ. Hadamadiŋo ɲanta diyaamu la tooñaa kaŋ. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ pour ka baluu faniyaa la. I maŋ sila Ala la. I maŋ sila kiilaa Mustafa sallallahu alaihi wasallam. I fo kaŋ faŋo i maŋ laa a la. Feŋ te i la posoo. Baaba, Bakary Bunja Dabo kummaata ite ti baake le Gambia baŋo kaŋ. Wo ye meŋ saafu, i bi taa le fo i faa, i te a saafu noo la. So wo le mu n na kumoo ti, m be daŋ na le jaŋ, n na audio maŋ siyaa. Ŋa ɲiŋ meŋ je meŋ ye a loŋ ko a be circulate kaŋ, meŋ forum meŋ be circulate kaŋ, meŋ keta ɲiŋ forumoo ti, i Talib Mansuda la nataaloo ka jee, you know, logo to, i be bula UDP nkoolu le bee neŋ na, i be Talib Mansuda fanaŋ neŋ na, i be Bah Ousainou Kunda fanaŋ neŋ na, niŋ i ye a je comme haa, UDP forum, UDP forum ti de. M Ceesay le mu, aniŋ MK, aniŋ Mariam, Ɲimma, aniŋ Ɲimma and Mai. Ɲimma and Mai, exactly. Ɲimma and Mai. Ɲimma and Mai. Ɲimma and Mai ŋa wo loŋ ne. A maŋ ke musu ti. Haa, Ɲimma and Mai. Haa, niŋ wo mu de, wo mu kewol ti. Ɲimma and Mai. Haa, wo mu kewol ti. Wo mu n faŋo jankoo ti, niŋ a tara wo le mu. Ɲimma and Mai, wo mu n faŋo Sarakenkoo ti. Saakunda, wo konto mu Saawol. Niŋ a tara wo mu, wo mu kewol ti. Bari MK aniŋ M Ceesay. So Ɲimma and Mai. Niŋ wo mu n faŋo baadiŋo ti, wo mu n faŋo Sarakenkoo ti. Niŋ wo benta Independent Forum to, meŋ ka a fo ko APRC, UDP, you know, coalition party. NPP nkoolu la a loo. Nte faŋo bota wo to le. I ye m bondi jee le, because niŋ meŋ be n jee. So Ɲimma and Mai, niŋ a tara wo mu, wo mu kewol ti. Bari MK moo bee ye wo loŋ. So M Ceesay, wo fanaŋ fo mu kewol ti fo musoo ti, bari m maŋ a loŋ. Bari MK moo bee ye a loŋ ne ko, moo bee ye wo loŋ. So, wolu le be admit yaa la. So, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be moo bee kontoŋ na kayiroo kono, m be a fo la moolu ye ko, ali ye ali ɲaa kaasi ɲiŋ moolu la. I la fayindiŋ dammaa le fayi ɲoo ko. I ye a kata ɲaa wo ɲaa, i maŋ a ke noo. I ye ɲaa ke fayi ɲaa, wo naafiki Pa Jaañ. Wo tumoo to naafikoolu, Misilimi naafikoolu, wolu le be ɲiŋ problemoo bee create kaŋ. Bari saayiŋ, m be a fo Inspector Mister Touré, Inspector of Police. Bari ate ko bandoo meŋ na pour que saba bandoo fele forumoo le ye a loo, ye a too ke, ye a ke UDP la toolu kaŋ, pour que, you know, UDP baane, komi kentoo dammaalu fayi ɲoo kaŋ. Bari i maŋ a je, Ala, ye a loŋ, ali dunta kuu kuu meŋ to, kuu kuu to, Ala ka ali waaɲaari le. Because ali maŋ laa Ala la, ali maŋ sila Ala la. Faniyaa foo niŋ wuliyaa niŋ jaahiliyaa, because moolu la naafuloo be kasaara kaŋ aniŋ jeenoo, ali be wo dammaalu la bankoo kaŋ. So, Mister Touré, Inspector of Police, saayiŋ ɲiŋ i la kenoo fele saayiŋ. Niŋ ŋa a tara i be kudutee la, i ye meŋ fo, fo i be baara la a la. Maaloo. I ye meŋ fo, fo i ye a fo daali le baŋ, a te ke la. Nobody know, Ala alam. Ite, i ye pretend, i pretend la, bari ka a be ke la, a te ke la. Bari ŋa a loŋ niŋ UDP nkoolu le ye ɲiŋ ke, ali be wuli la siŋo la le. Bari Ala be, Ala subhanahu wa taala, kun fay kunna mansoo. A be nte siinoo, a buka jinkoo sawu siinoo. Ala be kiitoo tele naa teema, a te baayi la. Inshallah. Ala, kun fay kunoo. Kiitoo te niŋ moolu teema baŋ, 2026. Niŋ Ala sonta. Woto Gambia diŋolu, m be ali bee daani la, m be Gambia diŋolu bee daani la, Ala ye niŋ kiilaa, biriŋ Gambia fo Daasuwa. Ala kafuɲoo baŋ, ŋa i mansakunda buruka. Parce que ɲiŋ moolu maŋ naa banku taa la. Ɲiŋ moolu naata banku tiɲaa dammaa la. A jiibee, i be moolu wuli la siloolu kaŋ. Kiŋ kelu jiibee baŋ, a be masiiboo meŋ na Gambia bankoo kaŋ. N ko, fo Kombo dammaa, wolu be bankoo kaŋ baŋ? Kombo, wolu be bankoo kaŋ baŋ? Wo dammaa le be bankoo, Banjul niŋ Kombo, wolu be bankoo kaŋ baŋ? Fo wolu le be bankoo, wolu le Gambia, wo dammaa le Gambia diŋolu ti baŋ? Ŋa a ɲininkaa wo le. Barrow aniŋ a la mansakunda. Fo Kombo bankoo kaŋ, aniŋ Banjul bankoo kaŋ. Fo wolu dammaa le be Gambia baŋ? Jaara be jee, Ntulabadu be jee, Basse be jee, Bansaŋ be jee, Ɲaamina be jee, Kawuru be jee. Fo Serekunda, Kombo, Birikama, Banjul, fo dammaa le be Gambia baŋ? Ŋa a ɲininkaa wo le. Fooɲi be jee, fo dammaa le Gambia ti baŋ? Ali be Gambinoolu kumbondi la. Bari Ala maŋ nte siinoo la. Ali be musoolu kumbondi la. Bari Ala maŋ nte siinoo la. Ali be baayoolu kumbondi la. Bari Ala maŋ nte siinoo la. Ali be fuwaaroolu kumbondi la. Bari Ala maŋ nte siinoo la. Ali be kuweŋ ke la Ala ke, bari Ala maŋ nte siinoo la. Ali be tooɲaa faasaa la le. We, ali mbondi musoolu bula. Ali moolu bula i ye fiiroo ke, i ye dimbaalu balondi meŋ na. Ali lafita pour que moolu konkondi le. Pour niŋ kade fo siita, ali ne ka kuroo dii la. Ala, Seetaani, Ala ma Ala ye ali buruka. Wallahi la jini, Ala ye Firawuna mansakunda buruka ɲaameŋ, Ala ma Ala ye ali buruka wo ɲaa, taata ɲaa wo ɲaa ɲaameŋ. Because ali be banku diŋolu le toora kaŋ, ali be banku diŋolu le halaki kaŋ, ali be banku masiiboo bori kaŋ banku diŋolu kaŋ. Atolu be siiriŋ, ali be a enjoy kaŋ, atolu moo dantaŋolu. Banku diŋolu be 95% be bataariŋ. Kombo dammaa te bankoo kaŋ, wo dammaa maŋ ke Gambia ti. Ali ŋa balafaa musoolu ye, ali ŋa balafaa fondi musoolu ye, ali ŋa balafaa fondi kewolu ye. Silaŋ banku diŋolu be baluu la ɲaadii le? Ali ŋa tooɲaa fo n ye de. Rasi tooɲaata baŋ? Kombo niŋ Banjul, Kombo Saint Maurice, wo dammaa maŋ ke Gambia ti. Baa, niŋ ali lafita tooɲaa aniŋ tiliŋo la. Niŋ ali lafita tooɲaa aniŋ tiliŋo la. Baa, niŋ ali lafita tooɲaa aniŋ tiliŋo la, ali taa boloo fanaŋ kono baŋ? Baa te a ke la. Wo si ali meŋ paree tooɲaa aniŋ tiliŋo la. Wo si ali a muta ko, Kombonkoolu meŋ kartoo faŋ duŋ, i meŋ kartoo faŋ duŋ, i te kartoo fanaŋ fayi la. Wala ali je i te kartoo fayi la. A te baayi la. Parce que ali faŋolu la moolu le be bo la NPP, be taa United Democratic Party, be taa party kendoolu meŋ ye a loŋ ko Muslim party lemu, Gambian party lemu, ali ɲaasilaŋ party lemu, meŋ keta United Democratic Party ti. M be ali butuŋo la, a te baayi la, niŋ ali sonta. Wala ali ŋa tooɲaa faasaa, ŋa bo faniyaa faasaa kaŋ. Ali ŋa tooɲaa faasaa, ŋa bo faniyaa faasaa kaŋ. Ali wandi musoolu bula. Ali wandi moolu Gambia diŋolu bula, i ye business o ke. Ali Gambia diŋolu bula, i ye baluu. Aduŋ ko, minnu ye a loŋ ko wolu le kartoo fayi, nduŋ ite ye a loŋ ko, Mister Barrow, ite ye a loŋ ko, ite duŋ ko, moolu le kartoo fayi ite ye, ite le Ala la niŋ Ala kiilaa. Ite ko moolu le kartoo fayi ite ye. Ite ko wolu le ye ite sindi. Ite ko 400,000 meŋ i ye a soto. Ite ko moolu le ye a kartoo fayi. So, bari duŋ, i be haami le ɲini kaŋ duŋ. Niŋ a tooɲaa be a kuwo kono. Muŋ ne Kombo Saint Mary's, muŋ ne i be bataandi la? Barrow, wallahi, melu be dookuwo le, i be masiiboo dammaa ke kaŋ Barrow. Masiiboo dammaa i be samba la wolu kono. Barrow, a te baayi la. Wallahi, Ala la marsandisoo maŋ hadamadiŋolu ti. Hadamadiŋolu be kumbondi la suutoo tiliŋ. Barrow faŋ te kayira soto la, a te baayi la. Wallahi, billahi, tallahi, a te baayi la. Niŋ Ala Taala sonta. Woto Ala mu fulandi. Nataaloo meŋ be jee, i ye taa Ahmad Bensouda, i ye wo nataaloo ke jee. So niŋ i ye a bo jee, i be a muta la ko, UDP nkoolu la forumoo ɲiŋ loo. Feŋ te. Because i ye a try ɲaa wo ɲaa, because UDP moo te wo tee noo la. UDP nkoolu moo te wo tilandi noo la. A maŋ possible. Because Ala la forum, Ala la party horomamaa lemu. I laata Ala la, i laata kiilaa sallallahu alaihi wasallam, meŋ ke seetaani moo ti, i meŋ ke jaahili moo ti, i meŋ ke konante moo ti, i meŋ ke haasidi moo ti, i ye bankoo le kanu. I ye i la banku diŋolu le kanu, aniŋ banku fondinkeewolu, aniŋ a fondin musoolu. I ye bankoo le kanu, i ye bankoo le je, i ye diŋolu le je, aniŋ buliŋolu meŋ moomariŋolu, i ye wolu le je. UDP meŋ ka sonko parti ti. UDP meŋ ka konnante parti ti. UDP meŋ mu haasidi parti ti. UDP meŋ ka jawuyaa parti ti. Meŋ ka Firawuna parti ti. UDP naata tiliŋo niŋ tooɲaa, a naata wo dammaa le la. UDP naata hadamadiŋolu le ka bankoo bondi moo kaafiroolu bulu, ka i samba siloo kaŋ, siraata jili siloo kaŋ. Tiliŋo niŋ tooɲaa kaŋ. Woto, m be n faŋ yaamari la, m be UDP nkoolu bee yaamari la. Niŋ meŋ ye forumoo lamoyi, wo dunta forumoo kono, kana a muta ko UDP nka forumoo loŋ, no. Taa Ahmad Bensouda, i ye wolu ke a nataaloo to. I be bula Talib Bensouda la. I be bula Ba Ousainou Mukunda Darboe la. I be bula UDP nkoolu la. Komi i be a muta ko UDP nkoolu la forumoo loŋ. Woto nte, tooɲaa te jee. A be faniyaa. UDP nka forumoo nte ɲiŋ ti. M Ceesay, aniŋ MK, aniŋ Mariam Anmar. Wolu le mu adminoo ti jee, ɲiŋ mu saboo, wolu le adminoo ti jee. N si a fo, wolu, niŋ hani naata, wolu maŋ a yele, bari wolu le mu adminoo ti jee, forumoo ɲiŋ kono. So, wo moolu ɲiŋ, wolu meŋ ka UDP nka ti. M Ceesay, MK, aniŋ Ɲimma Anmar. Ɲimma Anmar, wolu meŋ ka UDP nka ti. Moo bee si wo loŋ ko, wolu meŋ ka UDP nka ti. I ye MK je daa-wo-daa, MK, ate faŋo MK le, meŋ bota UDP ka parti, so horma parti to, Misiŋ parti to, a taata Soninke parti to. Ali be MK, ali ye wo loŋ. So ali ye a loŋ ko, wo meŋ ka UDP nka ti. M Ceesay, wo fanaŋ meŋ ka UDP nka ti. Ɲimma Anmar, wo fanaŋ meŋ ka UDP nka ti. So moo bee si wo loŋ. Niŋ i ye a je, duŋ jee doroŋ, i ye a linkoo niŋ clip, i ye taa admintoolu yaa. I be a je la ko, ɲiŋ moo meŋ be adminyaa la, a meŋ ka UDP nka ti, a be NPP nka. I ye a faamu? So, i kana taa, n kaŋ dammaa kana taa duŋ ɲoo la, like, because ɲiŋ be lafiriŋ ntolu le pour ŋa desperate, no, wo te possible noo la. Allahu Taala subhanahu wa taala maŋ si tegela ne to ke la. 22 years, UDP be struggle kono. I niŋ meŋ duŋ ɲoo la. Niŋ i dammaa dunta ɲoo la, i ka a fo ɲoo ye, i ka a fo le ye a taa baadiŋ buu, i ye a baŋ. Moo la hayi te wo to. Wo be ntolu UDP nka dammaa le teema. Bari ɲiŋ, i duŋ niŋ sawo, UDP pour ka a tayi, nuŋ a te possible noo la. Moo kee baa, wo kee baa maŋ a wuluu meŋ be UDP tee la. A maŋ possible. Wo kee te jee meŋ baa, musu meŋ moo wuluu, meŋ be UDP tee la. No. A maŋ possible. Meŋ be UDP tee la. Musu maŋ wo kee wuluu foloo. Haa. Musu maŋ wo kee wuluu foloo, meŋ be UDP tee la. A te meŋ soto, aduŋ a te soto la fanaŋ. UDP mu Ala ɲaasila parti le ti. UDP moo kendoolu le duwaata UDP. UDP, Ala le moo ɲimmaa le UDP form. Ala le moo ɲimmaa le ye UDP, duwaa UDP. Wo doo te baluuriŋ, doo baluuriŋ. Wolu silaata Ala la le, i ka suuloo doo ko Ala ye, i laata Ala la, i ka Ala la siloo taamandi, wo moo kendoolu wolu le UDP loo. UDP moo te kuu noo la UDP fo Allahu Taala le meŋ laɲini meŋ. So, m be moo bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be a fo la ali ko, Ala ɲaa ka a moolu la. NPP desperate le. Feŋ te kuru daa niŋ a maŋ ke foɲo ti. N na kumoo te jamfa baa la. Bari m be moo yaamaroo dii la moo bee la ko, ɲiŋ forumoo ɲiŋ, a maŋ ke UDP forumoo ti. M Ceesay le mu, fo Mariama baŋ, fo Madi m maŋ a loŋ, musoo le mu wo ti. MK, moo bee ye wo loŋ. Ɲimma fanaŋ the same thing, Ɲimma Anmar, moo bee ye a loŋ ko musoo le mu wolu ti. So, ɲiŋ forumoo ɲiŋ ye pour ka n dammaa fayi ɲoo kaŋ, pour ntolu dammaa la duŋ ɲoo la. Ŋa a fo ko UDP nkoolu le be fele, i be forumoo loo, i be Ousainou Darboe neŋ na, i be Talib Bensouda neŋ na, Talib Bensouda fanaŋ na former supporter ye a moyi, i ye kamfaa, Talib Bensouda la family ye a moyi, i ye kamfaa, Talib Bensouda fanaŋ ye a moyi, i ye kamfaa, wo tuma a maŋ ke wo ti.